Halo teman-teman, kembali lagi masih bersama saya Kudri Glens. Kali ini kita buat video lagi ya, video unboxing. Nah, langsung aja. Sebelum kita masuk video selanjutnya, terlebih dahulu subscribe ke channel bawah ini, oke? Terlebih dahulu subscribe ke channel bawah ini. Yuk, 1, 2, 3. Oke, terima kasih telah subscribe ke channel kita. Terima kasih telah subscribe ke channel kita. Tadi kurir pengantar paketnya datang ya, pengantar paketnya bahwasanya paketnya sudah datang dan sampai. Nah, sekarang langsung aja kita lihat kura-kura apa yang ada di dalam unboxing kali ini. Yuk. Halo teman-teman, ini paketnya udah sampai ya. Oke, alhamdulillah Mas Syahid kura-kuranya sampai dengan selamat. Sip.
Nah teman-teman, tadi udah lihat ya kura-kura apa yang ada di dalam unboxing video kita kali ini. Nah, terima kasih telah menonton video kita sampai habis. Karena ini bulan Ramadan yang pertama ya, hari pertama puasa, saya mengucapkan dari saya pribadi mohon maaf lahir batin, dan ya saya ucapkan selamat menunaikan ibadah puasa di hari pertama ini. Oke, tetap semangat. Jangan lupa berikan yang terbaik untuk kura-kura kita dan nikmatin prosesnya. Oke, tetap semangat, pelihara kura-kuranya. Yo, terima kasih sekali lagi, sampai jumpa di video selanjutnya.